Halo guys, selamat pagi semua guys. Kita berjumpa lagi hari ini guys. Guys, hari ini saya mau kongsi lagi kamu sekali teknik untuk mengulang kaji pengajian perniagaan nih guys. Kan saya sudah share dalam kelas, tapi rupa-rupanya sekarang ini musim Covid jadi terpaksa lagi kita berada di rumah masing-masing. Dan guys, mari teknik teknik mengulang kaji pengajian perniagaan nih guys, sangat-sangat simpel. Kamu tengok begini guys. Dia hanya perlu menggunakan dua bahan atau tiga bahan saja yang saya sudah bagi kamu. Satu yang ini. Nah, ini saya panggil nota biru. So, kebanyakan dia punya isi biru. Nota biru ini ialah dia punya fakta-fakta. Contoh, ini bab 6 kan. Kepentingan pengurusan. Ini dia punya fakta-fakta ini. Nomor satu, penyelarasan sumber. Kedua, penggunaan sumber. Ketiga, pencapaian. Saya ada panduan untuk mengingat ini guys. Hari itu apa? Laras, guna, capai, kurang, moti. Nah itu contoh dia. Semua ada dalam otak kita. Jadi macam mana teknik kamu supaya kamu dapat ingat ini? Begini guys. Saya bagi kamu panduan. Kamu pakai yang apa itu? Latihan yang saya bagi. Kan ada latihan saya bagi yang macam ini tuh. Saya sudah bagi kamu sebelum cuti. Tapi setakat ini terus terang 4 orang yang siap itu guys. Dari bab 6 sampai bab 9, 4 orang saja, yang lain tidak akan siap. Jadi sebenarnya guys, ini ialah teknik untuk mau mengulang kaji secara otomatis kita akan boleh ingat. Oke, jadi macam mana itu? Oke, katakan ini ialah kosongkan. Jadi kamu berlatih menulis di sini. Tapi ala cigu, saya habis sudah kertas, tidak masalah. Satu cara dia ialah kamu buat saja balik dengan menulis. Oke, saya bagi contoh. Oke, contoh macam ini. Tapi ini untuk bab 90. Oke. Sama juga lah cara dia. Kamu tulis balik yang ini, dia punya itu, dia punya subtopik itu. Lepas itu sini, kamu pelan-pelan isi setiap satu yang isi dia ini. Kan? Ataupun kalau kamu mau nanti, saya boleh bagi yang itu. Kan saya pernah bagi tahu, saya perlu saya bilang minta saya. Selepas kamu buat macam ini, kamu isi di sini, dan dia perlu berterusan. Kamu satu hari bukan kamu terus kasih siapa satu muka surat, tidak. Mungkin satu hari buat 1, 2, 3 saja. Tapi dia masih berterusan setiap hari. Dan isi contohnya ini kan. Konseptual, mana yang paling penting? Atasan paling penting, pertengahan sederhana, bawahan kurang penting. Technical mana yang paling penting? Bawahan paling penting. Saya sudah isi ini semua ini untuk kamu itu. Jadi ini berlatih. Jadi oke. Selepas kamu ingat dia punya apa itu? Selepas kamu ingat dia punya fakta-fakta ini, kamu pergi bagian huraian. Contoh, fungsi pengurusan yang pertama apa? Perancangan. Kan, perancangan. Jadi itu perancangan itu kamu masih tahu. Satu, kamu sudah ingat dia punya fakta itu perancangan untuk POLC itu. Tapi itu perancangan apa? Dia punya uraian. Ini kamu akan gunakan yang ini. Ini kamu akan gunakan. Ini proses perancangan. Saya kasih besar dulu, saya punya pen. Kamu akan gunakan teknik ini guys. Ini pun perancangan ini kan. Kamu akan tulis dia balik-balik. Oke, kata kunci dia apa? Kata kunci dia ialah matlamat, tindakan-tindakan mencapai. Contohnya macam ini. Perancangan merujuk kepada proses menentukan maklamat organisasi dan membentuk tindakan-tindakan sudah diperlukan untuk mencapai matlamat tersebut. Itu cukup sudah itu untuk asas dia. Jadi kalau katakan satu hari kamu buat satu kali, tulis satu kali, kedua kali, ketiga kali, kan berulang-ulang kali, otomatis kamu akan ingat tuh guys. Tapi itulah saya bilang, dalam semua yang kita buat ini, kalau kamu buat sekali saja belum mencukupi. Betul-betul tidak mencukupi itu guys. Oke. Jadi macam mana kita gunakan yang kalau katakan kamu sudah ingat yang inilah, ini kan. Ini kemudian yang ini lagi. Kamu sudah ingat ini. Ingat guys, 2 aja perlu kamu ingat. 1 fakta dia dengan 1 dia punya huraian. Saya bagi situasi.
Ingat, saya bagi situasi ya. Kalau dalam soalan, kalau dalam soalan, saya contohnya di sini ya. Katakan soalan nomor 1 yang bagian E itu, dia bilang huraikan 4 fungsi pengurusan. Oke, dia minta ini nih guys. 4 fungsi pengurusan. Yang dia perancangan, pengurusan, oke. Katakan keluar soalan begitulah. Jadi kamu akan tulis yang pertama perancangan. Sudah dapat 1 markah. Kamu tulis, oke, katakan yang huraikan fungsi pengurusan ini dia bagi 2, oke, katakan 4 markah. Kalau begini dia akan bagi biasanya 8 markah ini. 8 markah, 2. Oke, jadi perancangan sudah 1 markah. Dia punya huraian tadi itu sudah 1 markah. Jadi kalau kamu dapat yang satu lagi perorganisasian, kemudian pengawalan, oke, apalagi 1 P, POLC, leading, planning, organizing, leading, controlling. Oke, jadi setiap satu kamu dapat itu, kamu akan dapat 8 markah untuk huraian-huraian itu. Mustahil lah kemungkinan kamu tidak, mustahil untuk kamu ingat semua, tapi sekurang-kurang kalau kamu dapat ingat 2 atau 3 kamu sudah berjaya dapat 6 markah. Oke. Kemudian contoh, saya bagi contoh lain lagi. Katakan soalan itu pula keluar dalam kajian case. Saya mau tukar pen dulu guys. Katakan kalau dalam kajian case, ini teks dia kan, ini teks dia. Di sini ada berkaitan dengan pengurusan sebuah syarikat. Contohlah. Jadi last sekali dia bilang sini soalan dia, jelaskan fungsi pengurusan yang diamalkan oleh syarikat berdasarkan case. Inilah case dia tadi itu. Jadi kamu punya jawaban sini guys ialah 1, perancangan. Oke, kamu letakkan dia punya huraian. Ini huraian dia kan. Pas itu kaitan dengan case, kamu ambil dari case ini, kamu salin pergi sini, yang ada kaitan dengan itu perancangan. Sudah dapat 3 markah guys. 3 markah sudah. Kemudian fakta-fakta lain lagi. Nah, begitulah kepentingan untuk perlu ingat itu dia punya apa tadi itu guys, ini yang dia punya fakta ini dengan dia punya huraian. Sebab dia akan digunakan untuk semua. Oke, katakan ini kajian, saya bilang tadi kajian case kan. Begitu juga dengan kalau dia keluar di bagian soalan nomor 12 atau 13. Kalau dia keluar di soalan nomor 12 atau 13, kan dia minta ekstra. Katakan soalan dia, jelaskan 4 fungsi pengurusan. Katakan dia minta 12 markah. Sebiasanya 12-13 ini tinggi-tinggi markah dia. Oke, 1. Fakta dia, perancangan, sudah 1 markah. Oke. Kemudian huraian dia, kamu bagi huraian 1 markah. Dan dia punya contoh 1 markah. Pun sudah kamu dapat 3 kali 4, 3 markah kali 4 itu fungsi pengurusan, kamu sudah dapat 12 markah. Jadi guys, kata kunci dia ini sekarang ialah kamu mesti ingat dia punya fakta. Lepas itu kedua, kamu mesti ingat dia punya Nina. Memang susah mau dibuat lah guys, tapi bukan susah bah, mencabar. Tapi dari usaha kita aja itu guys. Kalau kamu tidak berusaha, kamu tidak dapat. Oke, apa ya ini? Ini saya punya teknik untuk mau mengingat mana sudah yang saya buat. Kan, mana-mana saya sudah buat. Biasanya saya akan kasih tik dia. Nah, untuk memudahkan itu, untuk memudahkan saya buat ulang kaji mana sudah yang saya sudah buat. Tapi karena balik-balik lah guys, tolonglah guys untuk diri kamu sendiri. Oke, jadi bahan-bahan nanti saya letak dalam grup nanti. Malah ataupun saya sudah bagi kamu bahan ini, tapi nanti saya bagi bahan tambahan lah untuk kamu ulang kaji dari bab 6 sampai bab 7 bab 9 yalah 7 8 9. Siapa yang ada printer, nanti yang bahan saya bagi itu kamu print, kemudian kamu akan isi. Oke, kemudian kamu gabungkan dengan Nina lah yang saya bilang tadi itu, sambil ulang kaji yang Nina. Apa itu yang
apa dia punya perorganisasian, kata kunci dia, termasuk yang kita belum bincang dalam kelas. Kamu cari dalam buku rujukannya, buku rujukan, oke? Dan kalau katakanlah cikgu saya tidak perintah, satu, usahakan pergi kedai. Kalau tidak juga, kamu usahakan untuk menulis sendiri di kertas lain. Nina, cikgu penat mau tulis. Memanglah guys, penat. Yang penat akan berjaya, yang malas itu oke. Jadi saya harap sangat kamu buat. Oke. Jadi lepas ini saya akan bagi lagi itu bahan-bahan itu, walaupun saya sudah bagi sebelum ini. Mudah-mudahan kamu akan rajin buat. Tahan ya untuk yang lulus dalam peperiksaan yang baru-baru. Yang belum lulus itu kamu ulang, dan berhabis kamu ulang kaji itu nota kita yang bab 1 yang penggal 1 itu. Yang sudah lulus, saya galakkan kamu mengulang balik untuk baiki grade. Dan dari sekaranglah kamu start. Oke guys, terima kasih karena sudah bersama-sama saya dalam PDP PR kali ini. Mudah-mudahan kita berjumpa dalam video yang akan datang. Dan guys, biasanya orang yang sanggup berkorban, bersusah-susah saja yang akan berjaya guys. Tidak semua berjaya. Oke. Bye-bye guys. Jangan lupa ulang kaji. Berdoa sambil berusaha untuk kemajuan diri sendiri dan keluarga kamu guys. Untuk family kamu, nanti bila kamu sudah ada pasangan lain kali dan kamu ada anak, cucu